Багъалы джамауат, Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы айы, биз да биргесине джашауну тарихинде барабыз. Рамадан ай да хар кюнден акъырын-акъырын кюнлерин саната, узая барад. Биз да Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын табабыз деб, Рамадан айда кесибизге сууаблыкъ излеб, Аллаху Субханаху Таалагъа къуллукъ этерге кюреше барабыз. Алай ол барабыз деген заманда хар бирибиз да ангыларгъа керекбиз. Баргъанла барысы да тенг тюйюлдюле баргъан джолларында, этген ишлеринде да бир кибик тюйюлдюле. Аллаху Субханаху Таала рахматлыкъны Рамадан айда хар кимге да тенг джайгъан эсе, эшиклери хар кимге да тенг ачылыннган эсе, ол Аллаху Тааланы рахматындан хар ким да бирча ахшылыкъны да, сууаблыкъны да табалмайды. Анга тюрлю-тюрлю кемчиликле барла, тюрлю-тюрлю сылтаула барла. Алай ол сылтауланы бир джанына кетериб, себеблени да бир джанына сала, тюз себеблени эте, биз кесибизге юлгю излерге керекбиз. Бизге ол джумушда, Аллаху Субханаху Таалагъа джууукълашыу джумушда кимди бизге билеклик этерик, кимди бизге юлгю кёргюзтюрюк, кимге къараб юйренирге керекбиз? Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا». Аллаху Субханаху Таала айтады: ол сиз ийнаннганчагъа ийнаныб, ийнансала, тюз джолгъа тургъандыла, дейди. Аллаху Субханаху Таала Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа эм асхабларына айтады: ол сиз ийнаннганнга, сиз ийнаннганча ийнаннган эселе, тюз джолгъа тургъандыла, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны уммети къыямат кюннге дери хар тёлюде да этген иши бла, тутхан джолу бла, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны джолу бла, аны асхабларыны джолу бла бара эселе, ала ийнаннганча ийнаннган эселе, тюз джолда баралла. Бизни этген ишлерибиз да, тутхан джолубуз да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетине эм асхабланы джолуна къаллай бирге дери келишеди, келишмейди дегенни аллыбызда ауана этиб салгъанлайына турургъа керекбиз. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады: «النجوم أمانة للسماء، فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Джулдузла аманатдыла кёкге», — дейди. Сора джулдузла кетселе, кёкге буюрулгъаны келир, дейди. Джулдузла аманатдыла кёкге, джулдузла кетгенден сора кёкге буюрулгъаны келир, дейди. «وأنا أمانة لأصحابي، فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون». Мен да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, мен да аманатма асхабларыма, мен кетгенден сора Аллахны буйругъу келир, дейди, асхабларыма. Андан ары Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «وأصحابي أمانة لأمتي، فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون». Асхабларым да аманатдыла умметиме, асхабларым кетгенден сора умметиме Аллахны буйругъу, буюрулгъаны келир, дейди. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисни юч кесекге бёлгенди. Башлагъанды джулдузладан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабланы ортасында болгъаны, асхабланы умметни ортасында, башында, алчылыгъында болгъаны джулдузла бла не байламлыгъы бар? Джулдузла да, кёк да, байламлыкъ къайдады? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джулдузла, ала кюллелле, тёгереклерине, тёгерекни, башны джыйыб, джерлени джыйыб, тёгереклерине тартыб, тёгерекни, кёкню тутуб, къалай тура эселе да джулдузла, джулдузла кетгенден сора кёк къалай къуру боллукъ эсе да, къалай тюп боллукъ эсе да, мен да, дейди, аманатма асхабларыма. Асхабларыма, мен кетгенден сора асхабларыма да фитнала, къаугъала келирле, дейди. Асхабларым да умметиме аманатдыла, ала кетгенден сора умметге да къайгъыла да, фитнала да келирле, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге асхабланы джолун къаты тутаргъа керек болгъаныны юсюнден айтады. Асхабла Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны джолун къалай тутхан эселе да, ол жол, жулдузла тутханлай кёкню къалай тутхан эселе да, бизни динибизни да, дин ангылауубузну да, Аллаху Субханаху Таалягъа жууукълашханыбызны да алай къаты тутаргъа себеп болгъанын ангылатады. Аны ючюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларын кесибизге юлгю этип алгъан, аланы жолларын ызлагъан, аланы Аллаху Таалягъа табыныуларын кесибизге юлгю этип салгъан, олду бизге Рамадан айда бошланмагъанлайына, терсине таймагъанлайына, кереклисича Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны жолун тутаргъа себеплик этдирген. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары Рамадан айда не затха къаты бола эдиле? Не зат бла кюреше эдиле? Ахларын неге бере эдиле? Аллай бир къауум затны юсюнден айта, эсгерте, кесибизни да, жюреклерибизни да, чархыбызны да, ангылауубузну да Аллаху Таалягъа ибадатда сингдирирге, къатдырыргъа Аллаху Субханаху Тааля себеп этер деп умут этебиз. Абдуллах ибн Умар радияллаху анху Рамадан айда оразасын ачмай эди, мискинле бла болмаса, дейди. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: ким ораза тутханнга оразасын ачдырса да, анга ораза тутханны сууаплыгъы тенгли бир сууаплыкъ болур, тутханны сууаплыгъындан бир зат да къорамагъанлайына, дейди. Биреуню оразасын ачдырсанг, санга да ол адамны оразасын сууаплыгъыча бир сууаплыкъ барыр, аны сууаплыгъындан бир зат да къорамагъанлайына кесине, дейди. Ол хадисге таяна Абдуллах ибн Умар ораза ачхан заманда кеси жангыз оразасын ачмай эди, дейди. Ача эди кимле бла? Мискинле бла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан бири, алимлеринден бири Абдуллах ол хадисни алай ангылай эди. Ораза ачдырыргъа керекди жарлылагъа, жарлыла бла бирге ораза ачаргъа керекди деп ангылай эди хадисни. Ансы къолларында къолайлары болгъанла, байла, ахчалары жюрюгенле бирге жыйылып, бир-бирге ораза ачдыргъан. Ол а бизни заманыбызда жюрюген тёреди. Бир кюн мен ачдырама, тамбла сен ачдыраса, алай-алай тёгерекге айлана, Рамадан ай бошалгъынчыгъа дери омакъ кафеледе, ресторанлада бир-бирге ораза ачдыралла. Сууаплыкъны этебиз, дейле. Алай ол сууаплыкъ ишни сыртында уа жарлыла къалалла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары ол халде ангыламагъан элле. Абдуллах ибн Умар Абдурахман ибн Ауфну излемей эди ораза ачдырыргъа. Ол излей эди ахлу суффаны, жарлыланы, къолларында къолайлары болмагъанланы излей эди. Ахлулары хар кюнден юйюне асыры кёп жарлыны жюрютюп, ораза ачдырама деп тургъандан бир-бирде тыя элле, дейди. Адам келтирирге къоймагъанлайына тыйсала, Абдуллах кеси да ашамагъанлай къоя эди, дейди. Кеси да ачмай эди оразасын. Ашамай къоя эди. Ашай эсем, мискинле бла бирге ашайма, ашамай эсем а, ашамайма дегенни айтып. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хадисин тюз ангылау ол халдеди. Къуран окъууда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары Рамадан айда Къураннга энчи эсни бере элле. Нек дегенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кеси бергенди аны. Анга дери уа Джибрил алейхиссалам Рамадан айда ары дери бир кере тюшсе, Къуранны бир къаты къайтартып чыкъса, Рамадан айда эки кере къатлап къайтартдыра эди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан юлгю алып, асхабла да Къураннга ахларын ата элле, заманларын кёп бере элле, аланы ызларындан келген табиинле да, имамла да ол халде кеслерин жюрюте элле. Хадислени уллу алимлери хадисни къоюп, Къуран бла кюреше элле, Къуранны окъуй элле, аны ангыларгъа кюрешип, аны юйренирге излей элле. Ол барысы да бирге Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъ бла бирге. Жангыз да кёп окъуюм да, чапракъланы кёп аудурайым деген угъай, окъугъан да эте, жюрегин да тарата, магъанасын ангылап, иманын ёсдюрюрге кюрешген. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع، ولا يجتمع الغبار في سبيل الله ودخان جهنم». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: Жаханим отуна кирмез, дейди, Аллаху Тааладан къоркъмакълыкъдан кёзюнден жилямукъ тамдыргъан, дейди. Жаханим отуна кирмез, Аллаху Тааладан къоркъмакълыгъы болуп, жилягъан, жилямсырагъан адам, дейди. Эмчекге сют артха къайтхынчыгъа дери, дейди. Аллай адам жаханим отуна кирир амалы жокъду, дейди. Амалы жокъду, сют эмчекге жангыдан артха къайтхан кибик, дейди. Ол барысы да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларыны тёрелери эди, къылыкълары эди. Абдуллах ибн Амр айтады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан: «لأن أدمع دمعة من خشية الله أحب إلي من أن أتصدق ب1000 دينار». Абдуллах ибн Амр айтады, Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъдан бир жилямукъ тамдыргъан манга сюйдюмлюдю 1000 динарны садакъагъа бергенден эсе, дейди. 1000 динар ол уллу ахчады. Ол алтынды. Ол биреуге уллу байлыкъды. Аллай бирни садакъа бергенден эсе манга Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъдан кёзюмден жилямукъ тамдыргъан сюйдюмлюдю, дейди. Багъа бичеди бир жилямукъгъа, Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкъдан болуп тамызылса. Кечелерин намазда ётдюргенлери, тахаджуд болсун, къиямуль-лейль болсун, тарауих намазла эте, кечелерин намазда ётдюрген. Аиша радияллаху анха айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Рамаданда сюелип кеси энчи намаз эте тура эди, дейди. Сора жанына келип, биринчи кюн бир къауум адам сюелдиле, дейди. Экинчи кюн адамла кёп болдула, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ючюнчю кюндемиди, огъесе тёртюнчю кюндемиди, чыкъмай къалды, дейди. Сора эрттенликде, эрттен намазда тюбешген заманда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа сордула, нек чыкъмагъаныны себебин. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Сизге фарыз болуп къалыр деп къоркъгъанма», — дейди. Хар кюнден да чыгъып, кече ортасында намазгъа, сиз да ызымдан жыйылып, адамла кёпден кёп бола турсала, фарыз болуп къалыр деп къоркъгъанма, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха риуаятында, хадисде айтады: «Эм ахшы намаз фарызладан сора юйде этилиннген намазды, юйлеригизде этигиз», — деп айтды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Эм ахшы намаз фарыздан сора юйде этилиннген намазды, юйлеригизде этигиз», — деп айтды, дейди. Ол халде тура турду Омар радияллаху анхуну заманына дери. Сора Омар халиф болгъандан сора межгитге кирип келсе, адамла кесек-кесек, жыйын-жыйын бола, бирлери кеслери алларына кече намаз эте тургъанларын кёргенди да, Омар радияллаху анху айтхан: «Къалай ахшы боллукъ эди быланы барысын да бир имамны ызындан жыяргъа», — деп, Убей ибн Каъбны имам этип салып, сора халкъны ызындан намаз этерге сюе эди. Хадисни риуаятлары кёпдюле. Омар радияллаху анху алай этгенин бир хадисинде айтады: «Бу ахшы бидъат», — дейди. Ахшы бидъады. Башха риуаятында 11 рекагъатха жыйгъанды, дейди. Андан да кёп риуаятлада 21-ге жыйгъанды, дейди, 23-ге жыйгъанды, дейди. Ол хадисле барысы да бардыла. Алай алимле айталла, Омар радияллаху анху бу ахшы бидъат деген заманда былайда диннге къошакълыкъ этилиннген ахшы жумуш деген юсюнден айтмагъанды, тилде магъанасыны юсюнден айтханды. Омар радияллаху анхугъа дери тарауих намазгъа халкъны жыйып, алагъа да имам салып, межгитге да чыракъла салып, кече жыйылып этерча, ол тёре киши да этмегенди. Киши да башламагъанды. Алай намазны кесини биринчи башланнганы Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны заманында болгъанлыкъгъа, Омарча халде киши этмегенди. Ол халге айтханды Омар радияллаху анху, бу ахшы бидъат деп, алай диннге къошакълыкъ магъанада угъай, тил магъанасында быллай жангы зат ахшы затды, ахшы тёреди деп айтханлыгъы. Аны ючюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны заманында да, Омарны заманында да халкъда жюрюген тёре намазны кёп этген, ахшы халде этиу эди. Абдурахман ибн Хурмуз айтады, ол келген сёзледен жангыз бирчигин сагъынып къояйым, ала кёпдюле. Алай айтады: كان القراء يقومون بسورة البقرة في ثماني ركعات، فإذا قام بها قراء في 12 ركعة رأى الناس أنهم قد خفف عنهم. Абдурахман айтады, сегиз рекагъатха Бакъара сураны окъуй элле, дейди. Сегиз рекагъатха Бакъара сураны саулай окъуй элле, дейди. Ангылайсыз да, эки жюзден кёпню сегиз рекагъатха окъуй элле, дейди. Сора ол Бакъара сураны 12 рекагъатха дери созсала, женгиллик этгеннге санай элле, дейди. Женгиллик этгеннге санай элле, дейди. Асыры аз этдиргенсе, аз окъугъанса деп айта элле, дейди. Аны ючюн былайда тарауих намазны угъай мынча этмей амалыбыз жокъду, угъай мынча этген суннады, мынча этген бидъады деген сёзле, ол барысы да шериатда болмагъан сёзлелле. Тараухну тюрлю-тюрлю санлада этип тургъандыла Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны заманында да, Омарны заманында да, андан сора келген заманлада. Шейхуль-Ислам алай айтады. Ол риваятланы барысын да жыя. 11 рекагъат да келгенди, ол да келгенди. Шейхуль-Ислам алай айтады. Биринчи башлагъан заманда 11 рекагъат эт, дейди, витр бла бирге, Омарны заманында. 11 рекагъат этген заманда окъулгъаны кёп болады, сюелгени кёп болады. Адамла кётюралмагъанлайына башлагъандан сора 20-гъа созгъан элле, дейди. Сежделери бла рукулары кёбюрек болурча, адамла алада солурча. Аны ючюн анча рекагъат этген ол суннады, алай этмеген ол сунна тюйюлдю деген, ол шериатда болгъан сёзле тюйюлдюле, алимле ол сёзлени хайырланмайла. Эм ахшысы, эм игиси, адам этген намазындан татыуун ангылагъан, эм хайыры бла иманына къошуп, межгитден чыкъгъаны. Асхабланы сёзлеринде, табиинлени сёзлеринде келелле, тарауих намазны этип жайылгъан заманда, ол сагъатлайына ашыгъып, шапаларына буюра элле, дейди. Теркирек, теркирек сухурну хазыр этерге, ашаргъа бир жукъ къабайыкъ, эртден намазны уахтысы кирип къалад деп къоркъа элле, дейди. Асыры кеч жайылгъанларындан межгитден. Эртден намазны аллында жайылайыкъ, дейди. Сухур этерге, сары ашны ашаргъа заманыбыз асыры аз къалгъандан ашыгъып-ашыгъып, къутултуп иебиз деп къоркъуп, алай ашайыкъ, дейди. Ол барысы да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларыны эм табиинлерини халлериди. Рамазанда кеслерин къалай жюрютгенлерин, Къуранны къалай окъугъанларын, намазны къалай этгенлерин. Ол затлагъа тынгылай, биз кес-кесибизге соруу сорургъа керекбиз. Ол шериатда болгъан затланы биз кереклисича ангылайбызмы, огъесе динибизни кёргюч этипми къойгъанбыз? Намаз этгенде, намазны быллай бир санын этген дейип, анга къаты къысып кюрешген, иман жанын, жюрекни тынчлыкъ, рахатлыкъ жанын, диннге къошаргъа, иманы кётюрюллюк жанын бир жанына кетерип. Биз санны ызынданмы къууабыз, намазыбызда да, Къуранны окъугъаныбызда да, ифтарны этдиргенибизде да, огъесе Аллаху Субханаху Тааланы аллында бираз кётюрюлейик иманыбыз бла депми аны излейбиз? Рамадан айны ораза тутабыз. Жылгъа бир кере келеди да, бир айны ораза тутабыз. Алай, хар кюнден да беш кере келген уахты фарыз намазны уа къойгъан этебиз. Рамадан жылгъа бир кере фарыз болуп, ол хар кюнден да этилиннген беш уахты намаз фарыз болмагъанча къалай ангылайбыз? Тарауих намазгъа нени да къоюп жыйылыргъа кюрешебиз. Ол а сюннетди, ол а суннады. Аны фарызлыгъыны юсюнден бир киши да бир заманда да айтмагъанды. Алай фарыз уахтыланы уа межгитде къутултхан этебиз. Тарауих намазны кёпчюлюгю эртден намазны аллында къатында къатлап-къатлап тюйюлмюдю? Эртден намазны фарызлыгъы уа, сууаблыгъы уа 100 да, 1000 да таравихден эсе кёбдю. Ол затланы хар бирин кесини жерине салып, базманыбызны тюзетип, Аллаху Субханаху Таалагъа жууукълашыу жолубузну тюз жол бла элтирге кюреширге керек тюйюлбюзмю? Таравих намазгъа келирге керек тюйюлдю деп айтмайбыз. Керекди, ахшыды. Алай андан да ахшысын къутултуп, андан да игисин къоюп, сунна бла кюрешгенден а хайыр бармыды? Фарызны къоюп, фарызны бир жанына атып. Аллаху Субханаху Таала Рамадан айда бизни тазаларыбызны сюеди. Бизни тюз жолгъа туруруубузну излейди. Аллаху Субханаху Тааланы ол бизге салгъан муратын толтура, Аллаху Таалагъа жууукълаша, кесибизге ол жолда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны да, аны асхабларын да юлгю эте сала, аланы жолларын ызлай, Аллаху Субханаху Тааланы рахматына жыйышырча. Аллаху